Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истиҥ истээччилэр! Эһиги саас онус биэриитин көрөөт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ, сонуну саҥаны билэн үөрүҥ. Баай барыылаах Байанай ыйынан олоҥхо хомус күннэринэн Сунтаар, аах, анаас, сайын! Сунтаарга олоҥхо күннэригэр олус элбэх тэрээһин ыытыллар. Ол онно саас биэри эмиэ кыттыыны ылар. Айсен Хөөдөрөк олоҥхотугар туох кэпсэнэрий диэнтэн саҕалаан, ыччат дьон олоҥхону төһө билэллэрин тургутан көрүү олоҥхо квиз быһыытынан тэрилиннэ. Бу Хибер ватынан кииҥҥэ Хунтардаах кииҥҥэ биһиэхэ иккис төгүлүн тылына быйыл. Ол курдук быйылгы түһүмэхпит, быйылгы күрэспит олус интэриэһинэйдик уонна олус сэргэхтик ааста. Ол курдук хас түһүмэхпит аайы аллараа аҕалаан орто дойду, үөһэ дойду диэҥҥэ арааран оонньоттубут. Быйылгы кыттааччыларбыт барыта алта хамаанда кытынна. Олор былырыын буол түөрт хамаанда кыттыыт буола, быйыл алта хамаанда кытынна. Тургутууга алта хамаанда көхтөөх кыттыыны ылан олоҥхону иһиттилэр, тылтай түһүмэххэ олоҥхо аатын сааһылаатылар, өркөн өйгө ыйытыктарга хоруйдаатылар, билбэтчэйгэ олоҥхону ойуулаан көрдүлэр, хара дьааһыкка туох кистэнэ сытарын быһаардылар. Хопуппутуттан олус үөрэбит уонна аныгыс кыһылга эмиэ кыттыахпыт диэн эрэнэбит. Оонньууну уонна олоҥхо квиз оонньуутун отут төһө сэргээтигит, сөбүлээтигит? Туох интириэһинэй баарый тулы? Сөбүлээн табар төшү баайы ити хаам сөбүлээппит диэн аллараа дойду, орто дойду уонна үөһэ дойду диэн үчүгэй баай токуйдаабыттар эбит. Уонна түһүмэхтэр олус үчүгэй. Хаамай үчүгэй уонна ыарахан түһүмэх диэн орто дойдуга ити то наушник кэтэн баран хайаан билбэтчэй диэн. Сибиэрэп киинэ былырыыҥҥыттан саҕалаан Сыахай диэн олоҥхо дьоруойдарын куукула оҥорон күн сиригэр көрдөрүү күрэһин биллэрэн ыытар. Быйыл биһиги бу күрэһинэн хаҕалаатыбыт. Отоман уопсай булна аҕыс киһи урттарда. Хэп он иһинэн буоллаҕынан оҕо уонна олоҥхо диэн бырайыагынан олоҥхо истиитэ буолар, оҕо кииннэммит библиотекэтэ Дьулуйа Ньургун Боотур олоҥхону кэпсиэхтээх. Сунтаар киин библиотеката биир дойдулаахпыт Тимофей Степанов аҕыһуон сылгар аналлаах олоҥхо хартыыналарын тилиннэр диэн күрэһи тэрийэр. Олоҥхо хартыынатын тилиннэр диэн күрэс биллэрбиппит хэтини хэттэ күнүттэн. Бүгүн туругунан барыта уонча үлэ киирдэ. Хаамай элбэх үлэ буоллаҕына Томполууһуттан, Орто Халыматтан уонна Хунтаартан киирдилэр. Олоҥхо барҕа байбыт. Ону ыччат дьон өйдөөн, тобулан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хааллардаҕына улахан ситиһии. Тускуана Горохова Кобельянова, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Билигин үгүс киһи чыычааҕы тииҥи аһатар буолла, ол оннук биир холобур Элгээйигэ ол туһунан сюжеты көрүҥ. Элгээйигэ Саргылана Тимофеева түннүгүн анныгар кэргэнигэр чыычаах дьиэтин оҥотторон айылҕа харамайдарын аһаппыта ыраатта. Хаһаайка билигин куоракка олорон да бу үгэһин умнубат. Тимофеевтар дьиэ кэргэннэрин тэлгэһэлэригэр күн аайы чыычаах арааһа кэлэн аһаан астынан бараллар. Кинилэри кытта кэккэ бу быыкайкаан дьиэлэргэ биэс тииҥчээннэр эмиэ аһаан үөрэ-көтө оонньоон бараллар. Бастаан манна били чыычаахтары аһатар этибит. Онтон ити аны тииҥнэр кэлэн кыттыспыттар. Он би тииҥи би хайыһа таабатахпыт буолну бэйэлэрэ кэлэннэр кыттыһан аһаан киирэн барбыттарын. Уонна бу били аһатарбытыгар биир-икки хонук буола-буола аһатабыт. Ото бу хиэмэшкэннэн уонна бу туга Геркулес кутабыт. Тоҕо диэтэххинэ били кинне айылҕалартан тэйиэ хуохтаахтар диэн оннук били хүбэ баар эбит били үөрэх. Аха күн аайы аһаты хуохтааххын эбит били. Татыйык, кэкэ-бука, барабой курдук чыычаахтар дьиэлээхтэри кытта чугасыһан, кинилэргэ үөрэнэн илииттэн кытта ылан күндүлэнэллэр. Саамай дьиктитэ кэлин тииҥчээҥнэр махтанан, кэрэ далбардарга манньаларыгар таас аҕалан биэрэн соһутар буолбуттар. Бу буоллаҕына наһаан тириэни маны киһитэҕэ ийэ кутук тоҕо диэтэххинэ бу тииҥнэр аҕалан уурбут таастара. Маны аһыыр сирдэригэр аҕалан уурталаан кээһэллэр. Онтон бу туох хаар түспүтүн кэннэ аны маны хатырыга аҕалан уурар буоттар. Бу хатырыгы буолла мин били тииҥнэргэ маннык хиэмэшкэ биэрэ турдахпына аҕалан илиим таһыгар ууран баран аһаан киирэн барбыта бу хатырыгы. Кыргыттар Саргылаана Елена Катерина тоҕуонуттан тахсыбыт дьиэҕэ олорор ийэлэрин Мария Дмитриевнаны, Күөрэгэй Маарыйаны күнүнэн оонньотоору, маннык кырачаан кыыллары аһатар үтүө үгэстэммиттэрэ билигин күннэрин суолталыыр түгэннэрэ буолбут. Дьэ бу курдук Элгээйигэ, Уус Өндөрөйдөөххө, Күөрэгэй Маарыйалаахха илииттэн чыычаахтар кэлэн аһыыллар. Тускулана Горохова, Кабельян Владислав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Давид, мультик диэн сахалыы туох диэн тылбастанарын билэҕин? Билэн, ойуулук. Арба ойуулук диэбиккэ диэри Элгээйи үөрэнээччитэ Айта диэн олоҥхонон ойуулук оҥорон республика хапастаата дии. Уа, хата ол көрөөччүлэргэ көрдөрүөххэ да? Дьэ, оннук, көрдөрүөххэ. Толугурдаах торбос уонна аһас олдьун абааһы Былыыр-былыр биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин бэрдьигэс мастан бэртээхэй бэйэлээх бэлэм кыыс оҕону бэлэхтэтиэн иннинэ уруут-урут уолҕамдьы майгылаах улуу алаа моҕус угаайылаах чаачахааны уолаттарыгар топпокко уһун күн бултаһан уодьуганнаныан иннинэ алла турар астаах-үөллээх алыс кэрэ айылҕалаах үүнэр киэбэр киэлитигэр үллэ сытар үгүс баайдаах кырыйа көтөр кынаттаах көҥүл туойбут чыычаахтаах кыыл арааһа тоҕуоруспут киэҥ хонуулаах ойуурдаах сырдык ыраас уулардаах сиэдэрэйкээн дойдуга айылҕаттан бэриһиннэрэн аһаан-таҥнан иитиллэн аҕыйах ахсааннаах аатырар саха омук арбаммакка чуумпутук алаас аайы тарҕанан аргыый олорор кэмигэр буорунан сыбаммыт быыкаайык балаҕаҥҥа бур-бур буруо таһааран булбуттарынан үссэнэн бэрт иллээх-эйэлээх быстар дьадаҥы ыал олорбут үһү. Бастыҥ баайдара диэн биир кырдьаҕас ынах, бороон саҕа тыһаҕас, мудьуруйбут сүүстээх бугул саҕа оҕус, бэлэһинэн мэҥириир бэрт мөлтөх торбос, аны саамай күндүлэрэ суос соҕотох кыыстара, солкоҕо да сууламматар синньигэсчээн бииллээх, тохтор долгун да буолбатар тоҕус тутум суһуохтаах, туохтан да толлон турбат, тииҥ курдук тилигирэс туруу үлэһит киһи эбит. Дьэ биир үтүө күн дьиэ үлэтин үмүрүтээт, ийэлээх аҕатыгар этээт иринньэх да буоллар, доҕор гынарга барсар толугурдаах торбуйаҕын долборуктан таһааран күөл уҥуор отоннуу, ыллыы-ыллыы бара турда. Томтуруктаах торбоһо тылын булас таһааран, тыын быһаҕаһын ытыынан тиэрэ-маары үктэнэн, тэмтэриҥнии иһэн туохтан да тутулуга суох умса баран түһээхтээтэ. Үрүҥүнэн көрүөлээтэ, устунан улам мөлтөөн, уйаҕастык мэҥирээт, уҥан тойтос гынна. Ону эрэ күүппэтэх оҕо киһи ыксаата, ойон кэлэн кууспалаата, оройуттан сыллаата. Ис-иһиттэн иэнигийэн иэрийэхтии ытаата, онтон уоскуйа түһэн ытыыр-ыллыыр ардынан маннык диэн барда: Ыый-ыйбыан абаккабыан, хаарыаннаах доҕорбун харах харатын курдук харыстаан хаалларбакка, акаарыбар алҕаһан аргыс оҥостоору алдьархай оҥордохпуон диэн сулана кэлэнэ кэмсинэ олороохтоото. Ол кэмҥэ от сэбирдэх суугунаата, ойуур иһэ сырдаата, оҕо чаҕаарар куолаһа ойуччуттан иһилиннэ уонна кыыспыт иннигэр кып-кыра кэйиибээлээх, кырадаһын таҥастаах, күүтбүт-үөрбүт көрүҥнээх, күннүү сырдыыр сирэйдээх, эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор эйэҥэлэһэн кэллилэр. Уҥан хаалбыт торбоско уу сомсон тыбыырдылар, илиилэринэн илбийэн имэрийэн бардылар. Өлөн эрэр торбуйахпыт көрөн турдахха, көрүҥэ уларыйан түүлэрэ кылааннанан, тэрбэччи тэптилэр сахсаччы турдулар. Иҥиир сирии эбиллэн, уҥуохтара кэтирээтэ, моойдуун мадьураата, сотолуун соноото, туйахтыын тэнийэн тура эккирии түстэ. Эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорго элэ-была тыла суох, махталын-тапталын харыстаабакка тиэрдэн, харахтарын төбөлөрүн хатыылаах тылынан салаталаан ылла. Кэһиэхтээх куолаһынан киһилии саҥаран тойуктаан доллоһутта. Дьэ көһөр доҕоччуок, эстэр хаалар күммэр, Эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор өрүһүйэ кэлэннэр, үрүҥ тыммыт өллөйдөөн, өлөртөн быыһаатылар, билигин миигин бүөбэйдиир бириэмэм тиийэн кэллэ үтүөнү үтүөннээн төлөөр күндү кэмим үүннэ. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, ырыа-тойук аргыстанан, ыллык устун ойутан, айаннаан истэхтэринэ, суолу-бүөлү суодаллан, суоһурҕанан ырдьайан, киһиттэн атын көрүҥнээх, кыылтан эмиэ уратылаах, хаһан да харахтаабатах харамайдара турар эбит. Харбаан ылыам диэбиттии, хас да салаа илиилээх, харыйа мас лабаатыныы хатыйа уурбут атахтаах, үрүллүбүт хабах курдук үтэ сылдьар истээх. Тугу барытын тиниктиэх, тимир тиистээх айахтаах, аллараа дойду адьарайа аарыгыран киэбирэн алларсыы күллэ, онтон дьэйдээн көрөн оҕолор эбит диэн хаадьыланан барда. Оо, бабат-татат эһиги эбиккит дуу, ырыаҕыт-тойуккут ыраахтан ыҥырда, күлүүгүт-үөрүүгүт күүһүнэн туруорда, улук уубун уйгуурта уопсайынан соһутта. Дөрүн-дөрүн тахсаммын аһыы түһэн ааһабын, хи-хи-хи. Диэт, ыллыктан туора тахсан хойуу отон угугар олорунан кэбистэ. Айыы оҕото куттанан ырааҕынан эргийиэҕин тутум курдук үрдээбит толугурдары тохтубут, торолуйбут торбоһо сэрэнэрин сэрбэҥниирин таһыбааччы кээһэн, кыыһын олордубутунан көрүөхтэн түктэри дьүһүннээх бодолоох абааһы аттыгар атаралаан тиийдэ. Куттаныма сүүтүкчээнэ, кыра кыаммат дьону кырдьаҕаһы оҕону бу да буолларбын булбаппын, тыыппаппын. Инньэ диэтин кытары сырааннары сүүрбүтүнэн сыт ылан сынтаҥнаһан сиэх-аһыах баҕалаах сору бөрөлөр суксуруһаннар биһиги дьоммутун тула турунан кэбистилэр. Эти-сиини сэймэктэһии, хара хааны халытыы, омуннаах охсуһуу, өһөхтөөх өлөрсүү өрө оргуйан барда. Аарыма ийэ бөрө алдьархай тахсара ааҥнаабытын көрөн атыннык часкыйда, өлөрдүү кыланна, оҕотун өрүһүйээри охсуһуутун тохтотто. Оҕонньору дьахтары ончу тыытыам суоҕа, андаҕайабыын диэбит. Аан Алахчын хотун арыалдьыттарын илдьэ эмдэй-сэмдэй түспүт эрэкэ-дьэрэкэ оҕолору эйэҥэлэтэ сиэтэн, наҕылдьыйа хааман намылыйан кэллэ. Эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор үүйэр эмтиир үлэлэрин үмүөрүһэ түһэ-түһэ үөмэхтэһэн ыла-ыла үөрэ-көтө толордулар. Атастыы буолбут үс доҕордуулар эһиил эмиэ баччаҕа бу тыаҕа мустаммыт көрсүһүөхпүт дэспиттэр үһү. Мин олоҥхобун Флипа-клип диэн туох оҥорбутум. Ийэбинээн оҥорбуппут. Кини миэхэ аһаары көмөлөспүтэ. НВК каналга хан Тока Фест диэн мультик оҥорууга күрэх ыыппыттара. Онно бастыы миэстэ ылбыппыт. Бүгүн оҕо библиотекатыгар театр уонна оҕо күнэ тэриллэр. Биһиги библиотекабыт олус элбэх үөрэҕи биэрэр. Холобур, бүгүн госуслуга өҥөтүн хайдах туһаналларын үөрэтэллэр. Бүгүн социальнай харалта үлэһиттэрэ үөрэнэ олороллорун көрөбүт. Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги ааҕар дьиэ сыһыарыыга Элгээйи библиотекатын кытта билсиһиэхпит. Биһиги библиотекабыт Уйбаан Нолор аатын сүгэр модельнай библиотека. Дьэ, былыргы дьыллар быраман мындааларыттан аан дойду атыйахтаа курдук дьалкыйар аанай-туонай кэмигэр күн улууһа буолан туругурбут, айыы аймаҕа буолан аатырбыт өбүгэбит өрөгөйдөөх суола, албаннаах сырыыта, олоҕу туойар тойуга бу олоҥхо диэн улуу киэпкэ кутуллан уот иннигэр сото кэбиһэн олорооччу дьоллоох, дьоҕурдаах дьон нөҥүө бу биһиги киһи буолар дьылҕабыт оҥкула, саха буолар саргыбыт барыта бу бу олоҥхоннон оҥоһуллан тиийэн кэллэҕэ. Онон биһиги бу ааҕааччыларбыт кутун туппут айымньылардаах Быйаҥнаах алаас ырыаһыта Уйбаан Нуолур аатынан тыа сирин модельнай библиотеката буоламмыт биһиги дьоммутугар-сэргэбитигэр төрөөбүт тылбыт төлө туппат төрүт баайбыт диэн сүрдээх улахан бырайыагынан бу Петр Хрисанфович Староватов аатынан орто оскуола, оһуор культура киинэ, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан фольклор түмэлэ барта түмсэн сүрдээх улахан бырайыагынан араас форманнан биһиги нэһилиэкпитигэр аҕа саастаахтартан бу оҕолорго төрөөбүт тылларын биллиннэр, сайыннардыннар диэммит сүрдээх элбэх араас көрүҥнээх үлэлэри ыытабыт. Ол курдук күрэстэр, акциялар, кинигэ сүрэхтэниилэрэ, бу литературнай биэчэрдэр барыта төрөөбүт төрүт тылбытынан буолар. Бу төрөөбүт төрүт тылбытын онтон бары билэрбит курдук бу сүрдээх уһуннук олорон кэлбит бу норуоппут олоҕо историятын дьиҥнээх кэрэһитэ, дьиҥнээх туоһулара буолаллар. Онон биһиги оҕолорбут бу төрөөбүт тылларынан билэр буоллахтарына, кинилэр үөрэҕи билиини түргэнник ылыналлар, өйдөрө-санаалара, майгылара-сигилилэрэ, ону тэҥэ үөлээх айар-тутар дьоҕурдара барыта бу төрөөбүт тылтан тобуллар диэн биһиги бу ыһыаллаах-хоруктаах үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Биһиги бу сэтинньи 25 күнүгэр Сахабыт сиригэр олоҥхо күнэ бэлиэтэнэринэн чэрчитинэн биһи болла бэйэбит нэһилиэкпит биир хомоой тыллаах олоҥхоһута, олоҥхо суруйааччы Макарова Изабелла Ивановна Толоон туорааҕын олоҥхотун бу оҕолор ганаабыт толугурдаах торбос уонна аһа солдьун Олоҥхотун сырдатар, таһаарар сыаллаах оҕолорго комикс бу комикс олоҥхо плюс комикс диэн күрэх тэрийэн ыыта сылдьабыт. Ол тугунан бу оҕолор хайыы сах уже туохтара үлэлэрэ киирэн эрэллэр. Уонна иккис күрэхпит буоллаҕына олоҥхоҕо олоҕурбут илиинэн оҥоһуктар диэн. Ол аата олоҥхо оҕо хараҕынан диэн кини бэйэтэ ханнык баар олоҥхону истибитин даҕаны, аахпытын даҕаны, көрбүтүн даҕаны, онтон тугу өйдөөбүттэринэн бэйэлэрин илиилэринэн оҥорон таһаарбыт оҥоһуктарын биһиэхэ аҕалан туттараллар. Ол күрэхтэрбит түмүктэрин биллэн турартан кыайыылаахтары бэлиэтиэхпит уонна биллэриэхпит, наҕараадалыахпыт. Саха чаҕылхай чабырҕаҕын, саха өһүн хоһоонун, саха талыы таабырын, саха остуоруйатын, саха олоҥхотун саха бары билиэхтээх. Өбүгэлэрбит түҥ былыргыттан тугунан олорбуттарын, тугунан тыыммыттарын билэр эрэ буоллахпытына, биһириир эрэ буоллахпытына, дириҥ силистэниэхпит, түҥнэстибэт төлкөлөнүөхпүт, самныбат саргыланыахпыт, сахабытын таптыыр буолуохпут, омукпутун убаастыыр буолуохпут. Улуу омуктар курдук кимтэн кииннээхпитин, хантан хааннаахпытын, туох тууралаахпытын, туох культуралаахпытын үөрэтиэхтээхпит, билиэхтээхпит. Оччоҕуна ордубутун огдолуппакка, улуу омуктарга оҕустарбакка, оройунан көрбүт уолугунан тыыммыт урааҥхай саха дэттиэхпит. Саха өйө мындыр буоларыгар, саха булугас буоларыгар, саха тыына уһуурга, саха тыла сайдарыгар, сахабыт тылын сайыннарыаҕыҥ, сахабыт тылын үөрэтиэҕиҥ уонна таптыаҕыҥ. Сунтаар улууһугар кылааһынан олоҥхо тэриллибитэ ыраатта. Быйыл эмиэ Олоҥхо ыйыгар бу үтүө тэрээһин ыытыллар. Аны бу киирэн көрүөххэ. Сунтаартан сылдьабын диэммин мин Тыыннаах Саха буоларбытынан киэн туттар, бары саха сахатынан кэрэ диэн Табаакы толоробун, олоххоннааҕы сөбүлүүбүн. Ахсыс кылааспыт Кутанаттан кэллибит. Аҕыс буолан бары абааһы уолун оонньуубун мин. Олоҥхолообуккут төһөр буолла? Уже үс сыл буолла. Үтүө гынан мин Айсыаммын. Мин Викабын. Бүгүн биһиги туойунан көһүйэ оҥоруохпут. Бу маннык иһиккэ биһи ыраастанабыт уонна от уматабыт. Бүгүҥҥү мастер-класспытыгар биһиги Кэмпэндээйиттэн ылыбыт той туһанабыт. Бастаан маннык атахтарыгар глина хаалларабыт. Онтон уонна маннык ылан иһиттэн хам тутаҥҥын иһит тугун формочкатын таһаар. Иһитэ бэлэм буолла. Билигин атаҕын оҥоруохпут. Атаҕын оҥорорбутугар үс гына аҥаардыыбыт. Маннык төкүнү баран атах форматын таһаарабыт. Бу курдук көһүйэбит бэлэм буолла. Билигин биһи маны хатара уурабыт, хороҕор түргэнник хатар, хороҕор бытааннык хатар. Хаппытын кэннэ икки чааска буһара уурабыт. Ол кэнниттэн маннык курдук олус үчүгэй иһиттэр тахсаллар. Хайа, Коля, тугун олордуҥ? Ээ, ох, таах, дорообо. Дорообо. Ээ, биһиги халлаан муттуран биэрэн онту кыайдыбыт. Дьахталлар да иһин элбэх хираһан тонну хатаатылар быһылар. Ээ, оннук. Биир бэйэм ордонноох киирэн элбэҕи илимитэн абыранным дии. Хата миэхэ биир эмит буһары тэбэссээрэр. Күн бүтүүтэ киирэ сылдьахтаахпын. Төө баарынан бэрсиэм бу. Ордонноохпут балыга бөдөҥө улахана астык. Э, били байтыллаах баппалбай болбут иһэрди. Э, кини кини Кэпсээн наабылы. Байбал! Кел, кел! Кэл, тэһүү-һүү, түргэн. Хайаҕанньото, содулара хотта, сүһээх ырыта таарыйбат эр бирдэрэҕин быһылааҕа. Чэрэ Байбал, кэл олор, кэпсээ. Дьэрэ кэпсээрэ. Кэпсээн бардаххына кэпсэл бүппэт, түүннэри күнүстэр элбэҕэ туойан, кэппэнээбитин осор өйдөтүн гынар кэбиһэр кыахтаах киһи. Арай доҕоор, баран иһэн Дьөгүөрэптэр аттылыгар бэс сэргээх ырыа иһиллэр. Ырыаны сирдэтэн титииктэригэр тиийдим, далаҥас гынным, бабаттатан, дьиэлээх Руслан аһыы утаҕы ыймахтаан ый ыһыаҕын ыһан ырыатынан ыҥыра сытар этэ. Биир киһибит оттоор дуо баарада. Уонна дьукаахтаһа олорор эдэр сулумах оҕолоро Володялаах кыыстарын кытта хаамсылларын көрөн. Сатаннаҕына бу күн сыа сиэхпит. Оксиэ, бэрт буолуо этэ. Өссө оҕонньоттор куораттан дьоллоох хоптарга кыарый халлааҥҥа кынталдьыйа көтөр кытылык кыыс кэлбит үһү дии. Онно атах тэбин иһэрбин эһэ тутан ылыгыт дии. Дьэ нокоһо, ыксаллаах дьыалаҕа тиэтэйиэххин наада. Чэ, оннук гыныам. Кэтэх быстарынан сүүрүөм, анаатын кэтэх буолбаа курдук. Көрсүөххэ диэри өлүөр сылдьын. Чэ, кытыл. Кэппэндээбитигэр устарууну сомоҕолоон кэпсиир Байбал эрэ буоллаҕа дии. Аны оҕолор нууччалыы тыбыраһыйдар буоллахтара биэги сахалыы саҥарар. Дьэ. Дьэ дьэбэлээхкэй Байбал. Бу саас биэрибит түмүктэнэр. Биһигитин кытта бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал! Саха тылгытын умнумаҥ, төрүт тылгытын таптааҥ. Саха буоларгытынан киэн туттуҥ. Кэлсиэххэ диэри күндү көрөөччүлэр. Сунтаар, ах, анар, сайын! Seni görsem үндемей Жүрек соғар сыр бермей Дертімейім жаныма дауа Бүкіл әлем сен маған ауа Сені көрсем үндемей Жүрек соғар сыр бермей Дертімейім жаныма дауа Бүкіл әлем сен маған ауа Жүрек Ақылды тыңдамайды бөлек Бөлек жанды қалайды Өзіңді ойламай бір күн өтсе шіркін Махаббатта сыналмай өтер ме бір түн Өзіңді ойламай бір күн өтсе шіркін Махаббатта сыналмай өтер ме бір Сені көрсем үндемей Жүрек соғар сыр бермей Дертімейім жаныма дауа Бүкіл әлем сен маған ауа Сені көрсем үндемей.